Masu dai film clear to te in zawai in tibe ve kule kaming chu Valorant Brotia ni a 7 day lang Pathfinder klapa master guide tilai mek kani voina han thu toi te karon soido na pathuron soitur hi Joseph Page cha chanchina ni a amasa in Bible chang lo charang Mathaya bungruk chang somthum pathum aram le afel na chu zong masa jok ro ti chuan chung zong chu apek bel cha don che unia kan Bible chang shar takte kan za tanal pa ma mi som sak chero se Joseph Page cha chanchina chang hian zilai pe mo tak kan zir haudona Joseph Page hi long si pe lo ni china ni a kumsom hi pakhat chong zep me long si pe officer ni nuwa sitin a daw turin en petop meya ama hi 7 Adventist Shan shwai tu tezinga chuanin ama saber pola ni a amai thu dikle changai na MMA ania sipelo ni to na so zugle hmam te po ative na se MMA khang te kha pathiam hingin asim vek meya February somni pani sangkha zeria somli panga chuak chanchimbu pakhat Hope of Israel ti chu anlo chwa chu Joseph Page chuan lo cherfu in abenga verte MMA chu the chang chuanin sabat chungchang chu shet chen le zual chu achak MMA chu shet chen le du chuanin Washington lama sabat ser tu te hena avakala chu ta chuanin Washington a chuanin sabat ser tu te zingami Pastor Frederick Wheeler hena chona zukala Pastor Frederick Wheeler ne chuanin zan khwale uthoin sabat chungchang chu anan soiduna athu shet thar sabat chungchang nen chuanin hlim tak mai na hota chuta chang chuanin mi te hau khan sabat chungchang kha sheve se ti MMA sabat chungchang kha zia ka thedar cholina sheta ti chuanin poisa po nei chuang lavin sabat chungchang vel te chu lekhabu te chu anziak chen veta poisa le mai sumle pa po nei chuang lavin anziak chen veta roya chuti chuan rei tak le tam tak po azia ma chuan anupui rong bol chuanin changphut anei to lo thu aran shila chuta chuanin apasal Joseph Page la chuan poisa chu sen som pani le chan ve chi alo nei to a poisa nei chun chuanin changphut chu azukleya a changphut le chu keji ni ania chu an tlai khat ei chi a dei sia anupui chu amangang MMA aril ru in engtika nge engtin nge kan eyang enge kan el zelang ti ina ngei to alunga MMA ti chuanin apasal Joseph Page chuanin nui sang chung hianin etude chu omvele miang chu mo ati hian achang ol samte ti chuanin ale khabzia na pindana chuan pheileya ale kha po chu darkar chan ve po aziatlin ma chuanin dakina hian ale kha tur om tlat hian a sha ti chuanin dakina chuan avakala arina ngei chuan dakina chuan ale kha tur chu lo om nge meya athon tu po omlem chuang lova ale kha khutna tur po chu anei chuang lova nima sela ale kha chunga khanin poisa omge in ring tlata ti chuanin an ale kha chuan honga alaurin ange chuanin dollar som chu alo omge meya ti chuan ale kha chu akhuda a holama ti chuan pressa alai ba te rul hoa anupui changphut tur te chu a hona ti chuanin Joseph Page chu a honu chuanin anupui chu a pindana a hanluta ti chuanin Joseph Page bula chuanin so kan kong kharbula so tu ti shat levin thila ronda cheu me tia Joseph Page chuanin ti hana chang mea kati ren kha pathianin kan ei tur chu angai to le me ang kati kha ati na changa chu vele chuanin anupui lom na tuk chu lom na wangin a bianga mitui along ta ngala sabat te hi aring hlele ngai to lova Joseph Page hian pathian rongbonan asum hi alo sengna sato emema are thei to tak zeta asum nei zong aseng ti la kan soi swalom lawang pathian ta chuan asum nei zong te po hi amang phal vek meya ama chang hian zir tur tam tak kan neya rongbonan asum apethnem emmeya an sum nei zong angkha ama ka lo sei to angkhan asum nei to ang zong kha alo pe vek meya anu pui rongbona tur po nei to lo khop khanin asum te kha alo sengna sa to emmeya a chanchi kan hmuang hian hei kanei zong kan lo pelo ani mei theya ma se amang hian pathian rin na ngatila pathian in kong a hong don ani ti hi ring tatila ke mani a hian beisi na nung nei tatila Joseph Page ang hianin pathian ta rin mangin pathian ta mei ni lo po ke ni aya hei khosa thelo te po chompuinan lo mang zelela kan nei te atamlo omlo tlemlo omlovin mi te chompui ngai te lo chompuila Joseph Page ang hian pathian ta hian kan thei to pin in beve chuang